Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg los mus rau cov niam cov txiv sawv daws. Nyob rau hnub no kuv los tham ib qho xov xwm tau tshwm sim nyob rau hnub 12 lub 10 hli 2020 na. Ntawm no yog ib qho xov xwm tshiab nyob rau teb chaws Nplog lub xeev Npom Keub na yom. Lub xeev Npom Keub ntawm no cov nom tswv lawv tau muab cov luam yaj yeeb lossis cov tshuaj nees ntawm no tuaj sau ua ib pawg thiab muab hlawv li uas nej pom ntawm no na. Lawv xuas hlo cov nyuag tsheb npav no thauj tuaj na, ntau tiag tiag na. Muab tib ces yeej puv nkaus rau puag saum u li na. Ces yog li ntawd cov nom cov tswv tau ua ntaub ntawv thiab tau muab cov yeeb ntawm no hlawv na, rau qhov tias cov neeg ua luam yaj yeeb no ua ntau dhau hwv lawm ua rau cov uas quav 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 yeeb es mus ua tub sab tub nyiag los muaj, cov uas tua neeg li uas tus Tooj Thoj ntawd na yom los kuj muaj thiab ces lawv khaws los tsis pom qab muab khaws rau qhov twg tag li thiab, rau qhov tias lawv tej tsev uas tso tej nyuag khoom txhaum cai ntawd ces puv tag na yom. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau muab coj los ua ntaub ua ntawv thiab coj los mus hlawv rau ntawm lub tshav puam no na. Ces qhov chaw uas lawv hlawv no nyob rau lub xeev Npom Keub na yom. Ces yog li ntawd nyob rau peb lub teb chaws na yom, uas yog teb chaws Nyab Laj na, cov nom cov tswv mas ntes peb cov Hmoob mas cov ua luam yaj yeeb mas tsis hais tias hli xwb na yom, tej zaum ntshe ib hnub ob hnub ntawd ntes ib tug na, tab sis mas tsis tau pom lawv hlawv qhov li no li thiab, tej zaum ntshe lawv cov tsev tsis tau puv los yog li cas ua na. Tab sis yog tias ntes tau cov neeg ua txhaum cai na yom coj mus kaw yeej yog ib qho zoo na, rau qhov tias lawv tsim kev kub ntxhov coj los rau yus lub teb chaws na yom. Muaj cov tshuaj no cov neeg quav tshuaj quav nees no ces lawv thiaj li mus tub sab tub nyiag thiab thiaj li tua neeg, ces ntes tau lawm coj mus rau hauv tsev rau txim los yeej yog ib qho zoo. Tab sis yog tias lawv muab hlawv tau pov tseg li no lawm los nws haj tseem yog ib qho uas yuav zoo tshaj txuas ntxiv na yom. Rau qhov tias muab hlawv li no ces tsis hais cov pej xeem los mus rau cov nom cov tswv los sawv daws puav leej tsis tau siv tsis tau yoos na yom. Tab sis peb tsis nkag siab tias yog li vim li cas na yom, es lawv twb ntes tau lawm tab sis tsis pom lawv muab coj mus hlawv lossis thauj mus pov tseg rau qhov twg na. Tab sis ntawm no na, peb pom tseeb tseeb nyob rau lub teb chaws Nplog teb na, lub xeev Npom Keub ntawm no ces lawv muab cov yaj yeeb thiab cov tshuaj nees coj tuaj hlawv nyob rau ntawm lub tshav tiaj no. Cov nom cov tswv tuaj coob kawg nkaus thiab na. Ces yog tias lawv muab hlawv li no ces kuj tag nrho li ntag na. Ces cov nom cov tswv los thiaj li tsis laj laj khaws thiab. Thov rau peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na, peb ua luam no ces ua tej uas yog thiab tej uas zoo xwb, tsis txhob mus ua tej luam txhaum cai. Rau qhov tias koj ua koj muaj nyiaj txiag tiag tab sis koj kuj ua rau lwm leej lwm tus lub neej piam sij thiab na yom. Ces thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws xyaum ua zoo, ua yam twg los ua raws li txoj kev txoj cai nyob rau hauv lub teb chaws xwb, tsis txhob mus ua tej yam uas dhau cai sab nraud na.